Yak i d aɣ-tefkiḍ, a baba Ṛebbi ɛzizen. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ i keččini, a baba Ṛebbi, i ɣ-illan, a baba Ṛebbi, d leslak, i ɣ-illan d tafat, i ɣ-illan d lferḥ, i ɣ-illan d lehna, a baba Ṛebbi ɛzizen. I d-nemgar, a baba Ṛebbi, s tezmert n ṛṛuḥ-ik, a baba Ṛebbi ɛzizen. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ ɣef lewqat-agi daɣenni, a baba Ṛebbi ɛzizen, i d-nextar, a baba Ṛebbi, ad neddukel d yiwen n ṛṛuḥ, a baba Ṛebbi. Mkul yiwen lǧetta-s, a baba Ṛebbi, anida tella, ma neddukel akkagi ensemble d yiwen n ṛṛuḥ i ɣ-icerken, a baba Ṛebbi ɛzizen. D ṛṛuḥ-ik, a baba Ṛebbi, yellan deg-neɣ, ṛṛuḥ-ik iqedsen, a baba Ṛebbi. Baba Ṛebbi ɛzizen, d keččini, a baba Ṛebbi, daɣenni, ay sɛeddin taswiɛt-agi, a baba Ṛebbi, vraiment, akkenni yal yiwen deg-neɣ, a baba Ṛebbi ɛzizen, ad d-iṭṭef lḥaǧa sɣur-k. Di teswiɛt-agi, a baba Ṛebbi ɛzizen, vraiment, deg ad nesqerdec, a baba Ṛebbi, la parole-inek, awal-ik yeddren, awal-ik i yellan, a baba Ṛebbi, d nneɛma, a baba Ṛebbi, ifazen, a baba Ṛebbi ɛzizen. Tenniḍ yal win ara yeččen seg-s ur ittezzi ara di laẓ, a baba Ṛebbi ɛzizen. Fkiɣ daɣen ad nečč, a baba Ṛebbi, ayen vraiment ay yefken lǧehd, a baba Ṛebbi ɛzizen, i liman-nneɣ, i la foi-nneɣ, a baba Ṛebbi, ar ɣur-k, a baba Ṛebbi ɛzizen. D ayen daɣen, a baba Ṛebbi, a ɣ-irebbin, a baba Ṛebbi ɛzizen. D ayen a ɣ-irennun, a baba Ṛebbi, la sagesse, a baba Ṛebbi ɛzizen. Dans le nom du Seigneur Jésus, a baba Ṛebbi ɛzizen, yal yiwen deg-neɣ, a baba Ṛebbi, ad iṭṭef lḥaǧa, a baba Ṛebbi, sɣur-k. Wa ayen ad nesqerdec tura, yal yiwen deg-neɣ, a baba Ṛebbi, ad s-d-tefkiḍ, a baba Ṛebbi, licara s wayes ay participi, a baba Ṛebbi ɛzizen. Yal yiwen deg-neɣ ad iṭṭef tiɣmert, a baba Ṛebbi, si yal, si lǧiha, a baba Ṛebbi, meqqren si leǧwayeh-inek, a baba Ṛebbi ɛzizen. Dans le nom du Seigneur Jésus, ay agellid ḥnin, ay imqeddes. Amin. Ya Sidi Ṛebbi ɛziz, awal-ik d awal yeddren, ay Illu ɛlayen. A Sidi Ṛebbi, aql-aɣ neddukel tikkelt nniḍen, a Sidi Ṛebbi ɛziz. Aql-aɣ nemlal tameddit-agi, ay Illu, i wakken ad nefreq awal-ik. Awal-ik yedder, a Sidi Ṛebbi, awal-ik d nneɛma, a Sidi Ṛebbi ɛziz. A Sidi Ṛebbi, neɛreḍ-ik-id ad tiliḍ gar-aneɣ s ṛṛuḥ-ik, Ṛṛuḥ Lqudus, a baba Ṛebbi ɛziz. Amin. I wakken kečč kan a ɣ-iseddun, a Sidi Ṛebbi. I wakken kečč a ɣ-d-isseɣren, i wakken kečč a ɣ-d-issefhmen, a Sidi Ṛebbi. Awal-ik, a Sidi Ṛebbi, i ɣ-d-isseɣrayen, i yesnernayen, a Sidi Ṛebbi, taflest-nneɣ, liman-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, i ɣ-issemɣaren, a Sidi Ṛebbi, di ṛṛuḥ, a Sidi Ṛebbi. Dans le nom du Seigneur. Dehn-aɣ-d, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, s l'onction n mmi-k ɛzizen, baba Ṛebbi ɛzizen. Ččar-aɣ tazmert, a Sidi Ṛebbi. Ččar-aɣ d lferḥ, a Sidi Ṛebbi. Combler, a baba Ṛebbi ɛzizen, s kra yilem yellan deg wulawen-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, ad iččar, a Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, ččar-aɣ, a Sidi Ṛebbi, s lekmal, a baba Ṛebbi ɛzizen. Awi-yaɣ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, dima di tafat-ik, a Sidi Ṛebbi. Dima di ṛṛeḥma-k, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Yal ass n tudert-nneɣ, a Sidi Ṛebbi. Burek-aɣ, a Sidi Ṛebbi, atmaten, tiyessetmatin i yellan ass-agi s lḥuḍur-nsen, a Sidi Ṛebbi, wakken ad tebɛen tadwilt-ik, a baba Ṛebbi ɛzizen. D wid ara teččareḍ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, d wid yettuqennɛen, a Sidi Ṛebbi, s wawal-ik, a Sidi Ṛebbi, d wid, a Sidi Ṛebbi, ara yezrɛen awal-ik i wiyaḍ, a baba Ṛebbi ɛzizen. Amen. Tanemmirt, a baba Ṛebbi ɛzizen. Tanemmirt, a Lmasiḥ ɛzizen. Amin. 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 Au nom du Seigneur Jésus-Christ. Lɛezz d ccan i kečč, a bab n tezmert. Alléluia. Alléluia, Seigneur. Alléluia, alléluia. Fkiɣ-ak ul-iw, fkiɣ-ak tudert-nneɣ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ɛemmer ulawen-nneɣ, ččar ulawen-nneɣ, ččar tudert-nneɣ, ččar ixxamen-nneɣ, a Sidi Ṛebbi. D lbaraka, d lferḥ, a Sidi Ṛebbi. L'onction-inek, a Ṛebbi. D lferḥ, a Sidi Ṛebbi. D anagem, a Sidi Ṛebbi. Lɛinṣer n lferḥ, lɛinṣer n tafat. Alléluia. Fkiɣ-ak ul-iw, tura mačči inu. Ayen ɛzizen fell-i. Tazmert-ik ay Ameɣlal, sdari-yi-d, awi iferr-ik. Iman-iw yid-k ad imlal, ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik. Tazmert-ik ay Ameɣlal, sdari-yi-d, awi iferr-ik. Iman-iw yid-k ad imlal. Af-d fell-i wansi, tarwiḥt-iw tessutur-ik. As-d sfeḍ imeṭṭi s leḥnan ifassen-ik. As-d fell-i wansi, tarwiḥt-iw tessutur-ik. As-d sfeḍ imeṭṭi s leḥnan ifassen-ik. Qqim yid-i, zdeɣ-iyi, bɣiɣ ad iliɣ d axxam-ik. Qqim yid-i, zdeɣ-iyi, bɣiɣ ad iliɣ d axxam-ik. A Ṛṛuḥ iqedsen. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, s tezmert-ik, ay Ameɣlal, sdari-yi-d, awi iferr-ik. Iman-iw yid-k ad imlal. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, s tezmert-ik, ay Ameɣlal, sdari-yi-d, awi iferr-ik. Iman-iw yid-k ad yemlal. Ssefhem-ak fell-i, s tayri-k mlek ul-iw, s-tmuri seḥlu-yi, ṣfu-yi, beddel tamuli. Ssefhem-ak fell-i, s tayri-k mlek ul-iw, s-tmuri seḥlu-yi, ṣfu-yi, beddel tamuli. Ddu yid-i, mel-iyi-d amnir n tudert-iw. Ddu yid-i, mel-iyi-d amnir n tudert-iw. A Ṛṛuḥ iqedsen. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, s tezmert-ik, ay Ameɣlal, sdari-yi-d, awi iferr-ik. Iman-iw yid-k ad yemlal. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, s tezmert-ik, ay Ameɣlal, sdari-yi-d, awi iferr-ik. Iman-iw yid-k ad yemlal. As-d fell-i wansi, tarwiḥt-iw tessutur-ik. As-d sfeḍ imeṭṭi s leḥnan ifassen-ik. As-d fell-i wansi, tarwiḥt-iw tessutur-ik. As-d sfeḍ imeṭṭi s leḥnan ifassen-ik. Qqim yid-i, zdeɣ-iyi, bɣiɣ ad iliɣ d axxam-ik. Qqim yid-i, zdeɣ-iyi, bɣiɣ ad iliɣ d axxam-ik. A Ṛṛuḥ iqedsen. A Ṛṛuḥ iqedsen. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. Txuṣṣ ass-agi l'internet-agi cwiya kan, ah. Même Ṭaher yeɛreḍ ad d-yekcem, ruḥ ad t-qebleɣ, il a disparu, ur ẓriɣ ara amek. Même daki ɣur-i, ah. Ad tettruḥu, Même akken i ɛerḍeɣ ad kecmeɣ akken i ṭubb, mazal ay yeddawar, ay yettqellib, ay yeddawar, ay yettqellib, neɣ ur nehḍer ara, ma ssexsiɣ-t daɣen bac ad ceɛleɣ, neɣ heureusement, mbeɛd. Nekk ǧeɛleɣ d akken yekfa l'abonnement, netta ḥma d minuit. Ass-agi le 24 à minuit tekfa nekkini. Ouais, nekkini chargiɣ-tt-id, donc y a pas de souci. Bon, il y a quelqu'un sur YouTube, ma yella d Tahar, bon, même ma yella d Tahar, ma yebɣa ad iɛiwed la demande, balak ahat ad tɛeddi. Ma yella d albaɛḍ kan ur nebɣi ara ad yettekki, yebɣa ad yesmeḥses kan, ad k-ibarek Rebbi. Rebbi ad t-ibarek. Smeḥ. Voilà. Mais ma d Tahar, xaṭer il a essayé ad yekcem, finalement ruḥ ɣer tqebla, il a disparu, ẓriɣ ara comment faire. Voilà, ilaq ad d-iɛiwed la demande, non. Amin. Ok, allez, ad ken-ibarek Rebbi merra. Ad tt-nebdu, ur ẓriɣ ara ansa ad tt-nebdu, mais ad tt-nebdu. Alléluia. Anwa i yebɣan ad yebdu? Haya, init-iyi-d. Nebɣa merra ad nebdu. Tebɣiḍ? Atan sidi. Ddem-d taktabt-nni, teɣreḍ-aɣ-tt-id, kemm i yessnen ad teɣreḍ tamaziɣt. Ini-as bdu ansi tekfa. Ah, voilà. Bdu à partir du verset 15. Xaṭer neḥbes. Ass-agi? Ababat d mmi-s. À partir du 16 waqila, neɣ ala? 15, 15. Axaṭer neǧǧa les deux versets. Ah, d'accord. Xaṭer armi 14 kan i nxemmem abrid iɛeddan. Chapitre 5, bien sûr. Chapitre 5. Ad bduɣ di 14, ok. Ah, bdu-d di 15, 14 neɣra-t abrid iɛeddan. Arma 30, 15 les versets, heyya, arma 30. Amin. Argaz-nni iruḥ ɣer Iyahudiyen belli d Yasuɛ i t-isseḥlan. Tɛeggeḍ cwiya. Ilaq ad tɛeggeḍ. Lmerdyan. Argaz-nni iruḥ. Ah, txuṣṣ ṣṣut. Txuṣṣ ṣṣut. Ay yettkupi, ay yettkupi. Ruḥ sliɣ. Ɛeggeḍ-d cwiṭ. Akka. Voilà. Qerreb-d amikru-nni. Aql-i qerrbeɣ, bien. Ɣer-it-id s leǧher, bɣir ur nettḍeḥ ara s wawal-is. Argaz-nni iruḥ yeqqar i Iyahudiyen belli d Yasuɛ i t-isseḥlan. Akkagi teslam-iyi. Amen, ruḥ kan, ruḥ. Ɣef wayagi, Iyahudiyen ddan-tt ɣef Yasuɛ, axaṭer yexdem ayagi deg wass n usteɛfu. Lameɛna Yasuɛ yenna-yasen: Baba ixeddem ar tura, nekk daɣen xeddmeɣ. Ɣef wayagi, Iyahudiyen ttnadin ad t-nɣen, mačči kan imi i yerẓa ass n usteɛfu, lameɛna imi d-yenna daɣen belli Illu d Baba-s aḥeqqani, yesseɛdel iman-is d Yillu. Yasuɛ yenṭeq, yenna: Amin, amin, a wen-iniɣ, amemmi-s ur yezmir ad yexdem acemma s yiman-is, siwa ayen i yettwali ixeddem-it ubabat. Ayen akk i ixeddem ubabat, amemmi-s ixeddem-it daɣen ula d netta. Ababat iḥemmel amemmi-s, yerna yessakan-as-d ayen akk i ixeddem. Mazal ad s-d-issken lecɣal yugaren wigi, iwakken ad tetɛeǧbem. Akken i d-yeskaray ubabat lmeggtin yerna yessidir-iten, akken daɣen ula d amemmi-s yessidir wid i s-ihwan. Ababat ur yettḥasab yiwen, lameɛna d amemmi-s iwumi i yefka ad iḥaseb, iwakken ad t-ɛuzzen merra amemmi-s akken i ttɛuzzun ababat. Win ur nɛuzz ara amemmi-s, ur iɛuzz ara ababat i t-id-iceggɛen. Amin, amin, a wen-iniɣ, win yettḥessisen i wawal-iw yerna yumen s win i yi-d-iceggɛen yesɛa tudert n dayem. Ur yettɛeddi ara di lḥisab, lameɛna iɛedda si lmut ɣer tudert. Amin, amin. Ad ḥebseɣ dagi? Xaṭi. 30, ruḥ arma 30. Amin, amin. A wen-iniɣ, ataya lweqt, iḥḍer-d yakan, lmeggtin ad slen i taɣect n Mmi-s n Yillu, yerna wid ara s-islen ad idiren. Akken i yesɛa Ubabat tudert deg yiman-is, i yefka daɣen i Umemmit ad yesɛu tudert deg yiman-is. Yefka-yas tazmert ad iḥaseb, axaṭer d Mmi-s n umdan i yella. Ur wehhmet ara deg wayagi. Ataya lweqt ideg wid merra yellan deg iẓekwan ad slen i taɣect-is. Ad d-ffɣen wid i ixedmen lxir ad ḥyun ɣer tudert, wid i ixeddmen ccer ad ḥyun ɣer lɛiqab. Ur zmireɣ ad xedmeɣ acemma s yiman-iw, ḥasabeɣ akken i selleɣ, yerna lḥisab-iw iṣeḥḥa, axaṭer ur ttnadiɣ ara lebɣi-w, lameɛna lebɣi n win i yi-d-iceggɛen. Amin. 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 Déjà, ad neɛreḍ ad nesqerdec annect-a. Amin. Amin. Ouais, xaṭer neɛmu ma nruḥ alma d 46, aṭas, acu ara ten-nelḥeq. Nekkni neččur d awal. Amin. Yaxi tsellem-iyi? Ad nsal, ad nsal. Ad nsal a Karim. Voilà, commencé, atan Fatiḥa tkumaṣi s leqraya, albaɛḍ nniḍen. Ma tebɣam ad nuɣal, ad nerfed ufus ad nuɣal. Ma tebɣam, Akken i sen-ihwa werbaɛ akk-ikli, akken i sen-ihwa. Ad d-inin akk, ad d-inin ayen vraiment ad d-yerra Sidi Ṛebbi d akka, d yal yiwen, yal yiwen. Voilà. U yuɣal lḥaǧa tamecṭuḥt, d abrid ad d-ldin i wiyaḍ. Neɛmu acu ad nexdem yiwen n ccɣel abrid-agi, kul yiwen iḍebber aqerruy-is nniqar. Ad nkumaṣi seg umezwaru ar uneggaru, win mi d-fkiɣ yiwen n verset ad t-id-yessefhem, ad yessusem. Yiwen kan. Yiwet tseddart. Ha? Amin. Amin. Aya, ad kumaṣiɣ a Maǧid s tseddart-agi tis 15. Voilà. Nek argaz-nni iruḥ iqqar i Iyahudiyen belli d Yasuɛ. Iruḥ, bon, iruḥ s Iyahudiyen, inna-yasen belli d Yasuɛ i t-isseḥyan. Neẓra belli ar tazwara Iyahudiyen-agi, mi t-id-walan yeḥya, iddem, amek i s-qqaren tura, yekker ɣef nneɛc-nni, neɣ amek i s-qqaren akkenni, ayen ɣef ay yettawin akkenni, bon, le brancard, voilà. Usu-is, usu-is. Voilà, le brancard-nni, ikker fell-as, iḥu, ccɣel am akkenni, ur bɣin ara. Ad s-qqaren, ccɣel am akkenni, ad imaginiḍ iman zdat-s, akkagi ibedd zdat-sen, ad sen-iqqar wi k-innan ad, ccɣel am wi k-innan ad teḥluḍ, wi k-innan, ur bɣin ara. Mais rien n'empêche, imiren inna-yasen, winna i d iyi-sseḥyan, bon, nekkini inna-yi-d kan awal-agi, ddmeɣ amṭerḥ-iw, akka ruḥeɣ, ur ẓriɣ ara d anwa-t. Mais mi twala dagi, gar lɣaci-nni akk mi d-iban, inna-yas, ɣur-k ansi tɣelṭeḍ tikkelt nniḍen, sinon ad k-d-iḍru pire que wayen akkenni, wakken amek akken telliḍ. Quand même, wagi d Lmasiḥ, isseḥla-t dinna, yeɛqel-it belli d Lmasiḥ. Acu i yexdem? Iruḥ ar wigad-nni i yugin ad iḥlu, inna-yasen, voilà, acu am akkenni, ma ad d-tiniḍ, izzenz-it, quoi. Ouais. Izzenz-it belli katah d flan i d iyi-sseḥyan. Zik ur t-issin ara, zik inna-yas belli d yiwen, inna-yi-d kker, kkreɣ. Mi tura yuɣal iruḥ ɣur-sen, inna-yasen belli d Yasuɛ i d iyi-sseḥyan. En quelque sorte, d ibat izzenz. Izzenz-it s rrxa. Ur d-ituci ara. Mačči d la faute-iw mi ḥliɣ, d netta i yi-sseḥlan, ḍebbret iqerray-nwen yid-s. Voilà. Ok. Aya, Dda Meẓyan ad aɣ-d-yernu ixef wis 16, isem-is taṣeddart tis 16. Ɣef wayagi, Iyahudiyen ddan-tt ɣef Yasuɛ, axaṭer ixdem ayagi deg wass n westeɛfu. Allez, a Dda Meẓyan. Le verset 16. Ouais. C'est-à-dire nekk bɛed kan, akken d-yenna Maǧid, c'est-à-dire, yenna-k yezzenz-it, bon, nekkini ɣur-i mačči d yezzenz-it. C'est-à-dire, axaṭer yemmuger-it-id dinna deg ufrag-nni n lǧameɛ iqedsen. Safi, yenna-yas Lmasiḥ, yenna-yas, ɣur-k ad tuɣaleḍ si d asawen ar ddnub-ik, ar ddnub. Safi, yemmuger-it-id dinna, yemluɛa-t, yemmuger-it-id, safi, yuɣal yeǧǧa-t mi s-yenna akka Yasuɛ. Mbeɛd, netta mi d-yemmuger Ifariziyen-nni, dɣa yenna-yas, han winna, yenna-yas, wi k-yennan ad txedmeḍ akka, akka, yenna-yas, dɣa yenna-yas, han d waki. Netta mačči bac akken pour le dénoncer, mačči. Netta iwerra-yasen-tt. Yeẓra, Semḥ-iyi a Dda Meẓyan. Oui. Dagi yenna-yas, Zemra. Laisse-le. Vas-y, vas-y. Non, mais c'est pas une, Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, mi s-yenna s'en alla, cet homme s'en alla, espèce, annoncer aux Juifs que c'est Jésus qui l'a fait guérir. Ouais. Il en a, ils sont, l'homme a iruḥ, d ṛṛuḥ i iruḥ, mačči d amagad i d-imugar. Voilà, d ṣṣeḥ, annoncé, c'est-à-dire, il a annoncé, yenna-as, d wa dagi-nneɣ. Xaṭer nni ttḥewwisen, ad ttnadin amek akka, safi yuɣal hada. Safi, lecyux n wat Isṛayil bdan ad ttcetkin ɣef Sidna Ɛisa, c'est-à-dire, verset 5, ad ttcetkin fell-as. Imi ixeddem ayagi deg wass n usteɛfu, yerẓa, en quelque sorte, lqanun-nni n Ccabat, le sabbat. Ɣur-sen, il a violé, yerẓa-t, yeɛfes-it, yerkeḍ-it. Ɣur-sen, donc ilaq ad t-ḥebsen, ilaq ad t-condamner. Ah oui. Ccariɛa tenna-d akka. Ccariɛa tenna-d akka. Hata. Nihni, c'est-à-dire akka, rran ccariɛa-nni yernu d la tradition. Ciṭ kan akka, tewweḍ yiwen ad Sanhedrin, le tribunal-nsen. Dagi i. C'est-à-dire ɣur-sen am akken d leḥkem. Ḥekmen ɣef ugdud. Ssen, yeɛni, s ṭṭiq. Akken udabu-agi. Voilà. Donc, agi, nekk ayagi, deg wass n usteɛfu. Nihni ur ẓrin ara belli netta d Lmasiḥ i d asteɛfu, le maître du sabbat. Netta i ccif usteɛfu, yusa-d bac akken ad yefk asteɛfu. D amɛellem, d amɛellem. D amɛellem, voilà. C'est le maître du sabbat. Voilà. Donc, ikemmel, ad tkemmel 17. Aha. Nnuba buya. Nnuba buya, wimi bɣan akka. Amin. Allez, ad nɛeddi, isem-is Nasira. Alors, ad d-ɣreɣ averset, ḍebber-d aqerru. Yenna-yak, lameɛna Yasuɛ yerra-yasen: Baba ixeddem ar tura, nekk daɣen xeddmeɣ. Voilà, attan tṣeddart i Nasira. Dagi, normalement, ma akka sen-yerra, mazal ababat ala ixeddem, ula nekk ala xeddmeɣ, ccɣel toujours awal. Même si di lḥaǧa n tin, lqanun belli ssebt ur ilaq ara ad ixdem, autant que ababat ixeddem, yuɣ-as awal. Yuɣ-as awal. Ah, wacu ad d-ternu cwiṭ Jeǧǧiga? Mais ça veut dire yuɣ-as awal, yuɣ-asen awal, amek? Wagi ur fhimeɣ ara, yuɣ-asen awal. Amek? Yuɣ ara awal. Puisque nutni nnan-as ur ilaq ara ad txedmeḍ deg wass n ssebt. Akka? Mais isem-is, netta yenna-yasen baba ixeddem, nekk xeddmeɣ. Ha? Aya, yettaɣ awal i ubabat, d'accord. Bon, ababat, ẓriɣ belli d ababat-nni ɣur-sen, d ababat-nni i sen-d-iketben ccariɛa, ini-asen ad testeɛfum deg wass n ssebt. Ay, wallah, ma ẓriɣ amek. Maɛlic, maɛlic. Ajeǧǧig. Waqila teǧǧa-yam aversi-nni kemmini. Ana ma kan. Aha, ziɣ. Efk-aɣ-d ṛṛay-im. Kini a Karim, tura ayen akka i d-tenniḍ akkagi dagi, a baba, isem-is, amemmit ixeddem ayen i s-d-yenna ubabat. Bien sûr, mačči akka i d-nniɣ, mačči, atan wamek i d-yura, ad s-d-ɛawdeɣ, ad s-d-ɛawdeɣ leqraya. A Karim, ad s-d-ɛawdeɣ leqraya. Ɛawed-as, xaṭer nekkini a Karim, aql-i di tmurt, ulac nnwaḍer. Ad s-d-ɛawdeɣ leqraya. Yenna-ak, lameɛna Yasuɛ yerra-yasen. Alors, donc, yerra-yasen, iǧaweb Ifariziyen-nni, neɣ at ddiyana-nni, neɣ Iyahudiyen, akken d am-yehwa. Yenna-yas, baba ixeddem ar tura. Nekk daɣen xeddmeɣ. Bien sûr, Karim, Lmasiḥ yusa-d s lǧessa ɣer lqaɛa, d mmi-s n Sidi Ṛebbi, d Ṛebbi i yella. Ixeddem s n Sidi Ṛebbi, d Ṛṛuḥ n Ṛebbi i yellan deg-s, d Ṛebbi i yella s timmad-is. Ur ixeddem ara s tezmert n Sidi Ṛebbi i yellan deg-s, d Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi i yellan deg-s i ixeddem. Ini-as ixeddem ayen akken i ixeddem baba, ula nekk mazal ula nekk ad xedmeɣ. D'accord. Tella kra ad d-ternuḍ a Fatiḥ? Ad d-rnuɣ ciṭuḥ ɣef wagi, yenna-yas lameɛna Yasuɛ yerra-yasen, baba ixeddem ar tura, nekk daɣen xeddmeɣ. Dagi ccɣel nitni ṭṭakin ar ɣur-sen yerẓa ccariɛa, yerẓa awal n Yillu. Ccɣel dagi yexdem lḥaǧa ur tlaq ara, deg wass n usteɛfu iruḥ yesseḥla. Netta yerra-yasen-d s wawal, yenna-yasen, baba ixeddem, nekk daɣen xeddmeɣ. Ccɣel ur inuda ara ad sen-yeɛǧeb i nitni, neɣ ur inuda ara ad asen-yeɛǧeb, yerra-yasen-d akken i yella. Ccɣel yenna-yasen belli awal n Yillu, ɣas akken d netta i d-yefkan ass n usteɛfu, meɛna yella wayen yugaren asteɛfu-nni, iḥellu i yezwaren. Ccɣel yettnadi ad ixdem ayen as-iɛeǧben i ubabat, mačči d ayen ay iɛeǧben i at ccariɛa. Amin. Amin. D ayen yuɣalen. Amin. Amin, amin. Amin. Yella kra ad ternum kunwi neɣ ala ɣef tseddart-agi, taseddart-agi lqayet? Oui. Oui, oui, ad rnuɣ. Ouais, dagi tura, ad yeqqar dagi, Yasuɛ yenna-yasen, Baba Ṛebbi ixeddem ar tura. Nekk daɣen aql-i xeddmeɣ. Dagi, ma kan d-yerna tura, la loi, dagi Yasuɛ, il est en train de réformer. C'est une réforme, ma kan d-yerna article 5, 15. Netta ad ixeddem les articles. Les versets, c'est des articles. D lqanun. Ad sen-iqqar Sidi Ṛebbi ay ixeddem. Il a travaillé, il n'arrête pas de travailler. Ur iḥebbis ara lxedma-ines. Si tazwara, ur iḥebbis ara. D'œuvrer, il agit, il œuvre, c'est-à-dire ixeddem. C'est-à-dire, lmeɛna-s, yeɛni, yeqqar, il n'arrête pas de sauver, de guérir. Ur iḥebbis ara. Ay yettsellik, ay yesseḥlay, ay yettkemmil lqesd-is, ay yettkemmil le plan-ines, l'objectif-ines, ay iswi-ines. Sidi Ṛebbi ur iḥebbis ara. Yenna-k nekk i d tazwara, i d taggara. Donc, yezmer ad yeḥbes lqesd-is. C'est un architecte. Donc, ay ixeddem lebni-s, ay ileḥḥu akken t-iqsed di ddunit. Mais ad t-ixeddem tura à travers son fils. Yusa-d Yasuɛ, yusa-d ad ixeddem. D netta umi yefka akk gar ifassen-is, yeɛni, le plan-is, lecɣal-is, i wakken ad ikemmel l'œuvre-nni, i wakken ad ikemmel ccɣel-nni, i wakken ad ikemmel lxedma-nni. Hati. Donc, acu ccɣel i tkemmil? Iwi-d leslak, iwi-d ḥellu, i tkemmil aweḥḥi-nni i d-imudd, i tréalise les prophéties-nni yellan di lɛeqd aqdim. Deg ayen akken i d-hedren fell-as, atan iwweḍ-tent yettḍebbiq zdat-sen, ad sen-ihedder i wigad-nni, Ifariziyen-nni. Ad sen-iqqar dayen, il y a la réforme, tiweḍ la réforme. Voilà, amen. Amen. Yiwen umeslay kan a Dda Karim. Vas-y. Dagi yebɣa ad d-yini umeslay-agi belli yenna-as baba ixeddem ar tura, nekk daɣen xeddmeɣ. Ur dagi yebɣa ad sen-d-ibeggen Lmasiḥ belli awal-agi d-yenna, ɣas akken yeffeɣ-d deg yimi n Yillu, nekk, baba daɣen ay ixeddem ar tura, nekk daɣen xeddmeɣ. Yettsemma lqanun-agi, am akka d-yenna gma Meẓyan, ur yettwaxdem ara ɣef Yillu, yettwaxdem ɣef umdan. Lqanun-agi yefka-t-id i umdan, ass n usteɛfu yettwaxdem i umdan. D amdan i yesteɛfun, i iɛeggun, i iḥebbsen. Voilà. Illu ur yesɛi ara asteɛfu, dayem yesɛa lḥellu, dayem ṛṛeḥma-s ur tḥebbes ara, ḥellu-ines ur iḥebbes ara. Ayen d-itekken. Amen. Amen. Voilà. I umdan. Donc, Lmasiḥ dagi yeqqar belli, dagi yenna-yasen, nekk daɣen xeddmeɣ, ibeggen-d tazmert-nni yellan deg-s. Yebɣa ad sen-d-ibeggen iman-is belli d Illu. Amin. Amen. Voilà, c'est ça. Ccɣel Sidi Ṛebbi, netta asen-iqqar, baba ixeddem, nekk ad xeddmeɣ. Ṣafi, nekk akked-s, on est un, nekk akked-s d yiwen. Kunwi tesɛam nnhar-agi n usteɛfu, iṭebbeq fell-awen, mais nekkini, baba, ar tura, ifka-yawen-d ad tettettem, ifka-yawen-d la santé-agi s wass ad tetteddum, tamussni-agi s wass ara tqeddcem deg wass n ssebt, irkelli, aql-aken, d netta ara netta ayagi iqeddcen, ad wen-tt-id-ittmuddu. Ṣafi, ma netta, mi ara iqeddec netta, ma nekkini ad qeddceɣ deg wacu ara steɛfu. Donc, yerẓa ccariɛa. Ur sɛiḍ d acu i yerẓa, contraire. Voilà. Tanemmirt a Fatiḥa. Nihni s-twalin d amdan kan, d amdan kan akka, ugaden ad sen-ikkes leḥkuma, bɣan ad ḥekmen akk igdud. Ugaden ad ten-iremplasi. Les juifs, ayen akk i yexdem akk zdat-nsen, ugin ad t-ɛeqlen, nekkini amezwaru, ma teqqareḍ akka, iseḥya terya, n'empêche, iruḥ ar wigad-nni i ssinen, widak i nnan ad tekkreḍ, ad sen-iqqar atak win i d iseḥyan. Ur ad t-iṣṣer, yewwi-yasen-d. Bɣiɣ ad wen-d-rnuɣ. Aṭas i d-nniɣ. Bɣiɣ ad wen-d-rnuɣ. Merci, mais d acu yebɣa ad t-id-ternuḍ, ay Ameẓyan? Bɣiɣ ad wen-d-rnuɣ yiwen wawal kan akka amecṭuḥ. Ah, Saɛid, acu kan dɣa n wadda yeṭṭqen, aya, vas-y. Saɛid. Alors. Bɣiɣ ad wen-d-rnuɣ kan akka ciṭuḥ awal amecṭuḥ ɣef wawal-agi. Ɣef baba ixeddem, nekkini xeddmeɣ. Xaṭer ḥellu ur yesɛi ara le jour de repos. Ṛebbi ur yesɛi ara ḥellu, ur yesɛi ara le jour ad yeḥbes deg-s, ur yesseḥlu ara deg-s. D wagi kan i d-fehmeɣ nekki. Amin. Amin. Ilaq ad nẓer yiwen. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Ad k-ibarek Ṛebbi. Ad nẓer kan yiwet n lḥaǧa, le verset-agi yerwi akk Iyahudiyen. Awal-agi sen-yenna, yerwi-ten. Parce que ruḥen-d ad t-accusin, acimi i yesseḥluy deg wass n westeɛfu? Muqel la réponse-ines, mačči semḥet-iyi xaṭer d ayenni, wagi yenṭer, obligé ad t-sseḥluɣ deg wass n westeɛfu. Mačči wa d ayen ɣelṭeɣ, ur ẓriɣ ara belli deg wass n westeɛfu ilaq ara nexdem. Non. Ccɣel am akken ad sen-iqqar, ass n westeɛfu d Ṛebbi i t-id-yefkan, d ccariɛa d Ṛebbi i t-id-yefkan. Ccɣel am akken i k-iqqar nekkini d amɛellem. Sɛiɣ luzin, sɛiɣ luzin, d amɛellem, d ixeddamen, kunwi d ixeddamen, d iqeddacen ar ɣur-i, ad txedmem alamma d ass n westeɛfu, ass n ssebt ad tḥebsem. Wagi d lqanun, nekki d amɛellem. Mi nekkini, en tant que d amɛellem, sɛiɣ le droit ad ruḥeɣ ɣer luzin-inu. Akka. Donc, dinna, yesserfa-ten mliḥ, parce que, au fait, ad sen-yeqqar ccariɛa, fkiɣ-awen-tt-id i kunwi ad tt-tapplikim, win ur tt-nappliki ara, ma yehwa ad t-piniɣ, Mais ccariɛa mačči ɣef uqerruy-iw. Xedmeɣ-tt-id i kunwi. Nekkini xeddmeɣ akken ixeddem baba. Ça veut dire, as-iqqar, baba ur yeḥbis ara, nekk ur ḥbiseɣ. Ça veut dire, d nekk i d baba, nekk i d mmi. Dagi, ibeggen-as-t-id Ṛebbi. Amen. D'une manière, ibeggen-as-t-id d'une manière. D'ailleurs, tura ad nwali taseddart tis 18, ad nwali la réponse-nsen, neɣ amek i xemmen, d acu i d-tenna taseddart tis 18. Ɣef wayagi, muqel, ɣef wayagi, ɣef tseddart-agi iɛeddan, akka, Iyahudiyen ttnadin ad t-nɣen. Akteṛ. Ttnadin ad t-nɣen, mačči kan imi i yerza ccariɛa n westeɛfu, lameɛna imi d-inna daɣen belli Illu d baba-s aḥeqqani, yesseɛdel iman-is netta d Yillu. Xaṭer baba-s neɣ mmi-s d yiwen. Am akken nxeddem nekni di tejmaɛt. Ad iruḥ, ad d-siwlen i Karim, ulac-it di tejmaɛt, ad d-yekker mmi-s, il représente baba-s. Tu vois, kif kif, c'est la même chose. Et c'est la même chose dagi, nutni fehmen tamsalt belli yerra iman-is d Ṛebbi. Tura mačči bɣan, tura ttnadin ad t-nɣen. Ayɣer? Mačči xaṭer yesseḥla winna deg wass n westeɛfu neɣ iqeddec, yerẓa ccariɛa n westeɛfu neɣ. Non, non, xaṭer tura yeḥseb iman-is d Ṛebbi. Yeḥseb iman-is kif kif, netta yakk d ubabat yiwen. Yesseɛdel iman-is netta d baba-s. Yessawal-as baba. Hafiz deg-s i d-yefruri. Di Ṛebbi. Wa taseddart-agi tis 18, tessefhem-aɣ-d un peu tiseddarin-agi nniḍen. Amin? Amin. Amin. Yella wa d-yernun kra? Anɛam, oui. Akka d-tennam, c'est-à-dire, ur ḥbisen ara. Ur ḥbisen ara ad ttḥewwisen s ssebbat. C'est-à-dire les griefs. S wacu ad t-qemcen? C'est des griefs, c'est-à-dire ssebbat. S wacu ad t-ḥebsen? Surtout, akka d-yenna Karim, il se fait égal. Yeɛni, yerra iman-is ar Sidi Ṛebbi, kif kif. Yerra iman-is kif kif d Ṛebbi. D Ṛebbi. Win akken i ttɛebbiden nihni, Illu n Abṛaham, n Isḥaq, n Yeɛqub, yerra iman-is d winna. Safi, rran-tt, bɣan ad ḥebsen lecɣal akka i ixeddem akka. Ils veulent arrêter les œuvres akka i ixeddem akka. Ayɣer? Nini ḥesben-t am akken c'est un blasphème. C'est un blasphémateur, neɣ mi teqqar blasphémateur. It's blasphemy. Am akken i yettergam Sidi Ṛebbi. Ouais. D ssebba taɛawen i s-d-ufan, ccɣel am akken, alors que netta, akka d-yenna Karim, d l'empreinte, d ṭṭabeɛ n Sidi Ṛebbi. D Ṛebbi s lekmal-is i d-yusan ɣer ɣur-neɣ, ar lqaɛa. Amen. Incarné, Dieu incarné dans le Fils. Amen. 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 Taɣrin-agi tezmer diɣ ad tt-id-nawi, même akka ɣer lweqt-agi n tura, awal n Sidi Ṛebbi, xas ur yesɛi ara lweqt wala taggara wala, ccɣel dagi, nezmer ad d-nmessel i Iyahudiyen, le diable, ad t-id-nawi, ad d-nawi Lmasiḥ dagi, ccɣel yettmessil aqeddac n Sidi Ṛebbi aḥeqqani di lqaɛa. Le représentant, win iqeddcen, aqeddac n tidet, ileḥḥun di lebɣi n Yillu. Ad tafeḍ toujours yesɛa les attaques. Toujours le diable ad t-yeǧǧa tranquille, yettnadi akk lecɣal. S wacu ara t-iwet, s wacu, toujours yettnadi fell-as le diable, ad t-yeǧǧa tranquille. Ata d acu. Oui, d ṣṣeḥ. On peut ad t-nmessel ar wakka, oui. Ad t-nmessel. D'ailleurs, lebɣi n Sidi Ṛebbi toujours yettili win d-yekkren contre-is. Toujours. Ouais. Non? Voilà. Ad ɣreɣ taseddart-agi tis 19. Win iwalan iḥuss yesɛa d acu ad d-yini fell-as, ad yenṭeq d amezwaru. Yenna-ak Yasuɛ yenṭeq, yenna: Tidet, tidet, a wen-iniɣ, amemmit ur yezmir ad ixdem acemma s yiman-is, Siwa ayen yettwali ixeddem-it ubabat. Ayen akk i ixeddem ubabat, am mmi-t ixeddem-it daɣ. Ula d netta. Amin. Dagi, yebɣa ad d-yini dakken Lmasiḥ, ur yezmir ad ixdem acemma, ma d-teddmeḍ Lmasiḥ amdan, amdan am nekkni, ur yezmir ad yexdem acemma mebla tazmert n ubabat. Ma d agella, ur yettunefk ara sɣur baba-s, ur ixeddem acemma. Kif kif daɣen, ma am nekkni. Ur d-nsell ara mliḥ. Ur d-tsellem ara. Ɛeggeḍ ciṭuḥ, mais ttkupit les micros-nwen, parce que yella l'écho, c'est pour ça. Tuɣal-d. Win ur d-nhedder ara, yekkupi, voilà. Hder tura, Fatiḥ. Nniɣ-awen-d dakken dagi yebɣa ad d-yini belli Lmasiḥ amdan ur yezmir ad yexdem acemma. Dagi ma neddem-d Lmasiḥ d amdan am nekkni am netta, ur yezmir ad yexdem acemma mebla ṛṛuḥ ubabat, mebla ṛṛuḥ-nni yellan deg-s ubabat. Am wakken am nekkni, ad ddmeḍ amdan, yiwen gar-aneɣ, mebla ṛṛuḥ iqedsen, ur yezmir ad yexdem acemma. Ur yezmir ad yeqdec, ur yezmir ad ihder awal n Yillu mebla ṛṛuḥ iqedsen. D annect-nni i yebɣa ad d-yini dagi Lmasiḥ, i k-yeqqar, am mmi-s ur yezmir ad yexdem acemma, ma d agella ur d-yettunefk ara sɣur baba-s. Yettwali ayen ixeddem baba-s, ixeddem am ubabat, parce que yesɛa ṛṛuḥ-nni, ṛṛuḥ ubabat deg-s. Nek, ayen akk ixeddem ubabat, am mmi-s ixeddem-it daɣen ula d netta. Dagi, ad d-nini dakken Lmasiḥ, ɣas akken d amdan gar yemdanen, bṣeḥ netta yesɛa ṛṛuḥ-nni ubabat daxel, yettwali s ṛṛuḥ, yettwali lecɣal n baba-s, ixeddem lecɣal n baba-s. Amin. Amin. Albaɛḍ nniḍen? Dagi, nekkini bɣiɣ ad d-rnuɣ akkagi cwiya, ṣafi dagi ad sen-d-iqqar belli ad d-isbeggan, ad sen-d-irennu, ad sen-d-ittak des indices belli même nekkini, d nekkini i d Ṛebbi n ssebt. Ṛebbi du sabbat. Isem-is, yenna-yas belli ayen akken i ixeddem ubabat, xeddmeɣ-t ula d nekkini. Am mmi-t ur izmir ara ad ixdem lḥaǧa s yiman-is, ma mačči d ayen i iwala ubabat ixeddem-it. Tout ce que le Père fait, le fait. Ayen akken i ixeddem ubabat, même am mmi-s ixeddem-it daɣen. D yiwen, axeddim d yiwen. Ayen akken i ixeddem ubabat, ixeddem-it ummi-s. Ṣafi, ad sen-iqqar belli nekkini, d nekk i d netta, nekk i d Yahwa. D nekk i d Ṛebbi. Amin. Amin. Bɣiɣ ad d-yini belli d netta i yettprizuntin ababat di lqaɛa. Annect-agi i yebɣa ad t-id-yini. Amin. Amin. Wala ad d-yernu neɣ? Dagi tura, taseddart-agi 19 daɣen, dagi isat mliḥ. Yeɛni, tiqqar tidet, tidet. Yeɛni, franchement, en vérité, en vérité. Deux fois yettɛawad. Yernu dagi ccɣel am akkenni, akka d-yenna Karim, d amɛellem, am akka d-yenna, amedya-agi, ccɣel am akkenni, ad sen-d-ixdem discours, ad sen-d-ixeṭṭeb. I ugaden ḥesset, a wen-qqareɣ tidet, tidet, fehmet, franchement, en vérité. Ad sen-iqqar, bac ad tfehmem acu sen-iqqar dagi. Mmi-s n Ṛebbi, mmi-s n Ṛebbi, i tefka dagi, mmi-s n Ṛebbi. Ur ixeddem ara acemma s yiman-is, ixeddem ayen yeẓra, ixeddem-it baba-s. Acu lmeɛna-s dagi? Ṣafi dagi, ad sen-d-issefham nnekwa-is. Ad sen-d-issefham d anta-tt nnekwa-is, son identité. Win ad tfehmem. Bɣiɣ ad sen-d-yini, d win akken i tettraǧum, le Messie, d Lmasiḥ i tettraǧum, ata yewweḍ-d gar-awen. Ayɣer? Ata ixeddem lmuɛǧizat, ixeddem lecɣal n Sidi Ṛebbi. Ayen akk ur xdimen ara, nini ɣran akk ccariɛa, ssnen akk nnbiwat. Si Abṛaham, Nuḥ, Icɛaya, ɣran-t akk di lɛeqd aqdim. ur xdimen ara lmuɛǧizat. Netta ixeddem lmuɛǧizat. Safi, ad yeqqar, fehmet, fehmet tura, mais nehni ur fhimen ara. Mata. Amin. Amin. Ass-agi, alors, taṣeddart-agi tis 19, truḥ-iyi-d une image tura. Bon, c'est la première fois tt-fehmeɣ akkagi, mais je pense que ça va nous aider. Nekk, ça va nous aider. Makken sɛiɣ l'habitude qqareɣ belli kan, yenna-yak Lmasiḥ, ma ur tefhimem ara timsal n lqaɛa, amek i tzemrem ad tfehmem timsal n yigenni? Ur tezmireḍ ara. Akka. Donc, Lmasiḥ d acu i ixeddem? Yettawi-d timsal n yigenni, yesrusuy-it-id ɣer lqaɛa sous forme de parabole, bac akken ad t-nefhem. Ok. Taṣeddart-agi, ad k-tt-id-awiɣ tura ass-agi, yefka-yi-d une image, ara wen-tt-id-xedmeɣ, normalement, dayen, ma ɛac akk taṣeddart-agi, ad tekcem abrid s iqerray-nneɣ. Amin? Muqel tura, Karim. Da, twalam-t-id da? Yesɛa ṛṛuḥ. Yesɛa tamusni. L'âme. Yesɛa tafekka. Wi d-iheddren? Tamusni. L'âme. S wacu i d-thedder? S tfekka. S tfekka, s le corps. Wi i ten-iɛawnen ddukklen akkagi di sin? D ṛṛuḥ. D ṛṛuḥ. Safi, ayen akka xeddmeɣ akka tura, xeddmeɣ-t en trois fois. En trois fois, amin, bien sûr. Xeddmeɣ-t en trois fois. C'est la même chose, Ṛebbi. D amemmit, d Ṛṛuḥ Iqedsen, d ababat. Kiki sin nnas axeddim d En même temps, mi ara yexdem lḥaǧa Lmasiḥ, ça veut dire ixeddem-it ubabat sur place. Ixeddem-it Ṛṛuḥ Iqedsen sur place. D yiwen. Amin. Amin. Ini-as ayen akken i ixeddem. Ini-as ur zmireɣ ara ad xedmeɣ quelque chose nekk. Alors, tagi, a Maǧid, ad k-tt-nesseḥfeḍ, tu ne coupes plus personne. Neɣ ad k-nekkes amikru. Alors, mi ara ixeddem Lmasiḥ lḥaǧa, effectivement, ababat ara tt-ixeddem, Ṛṛuḥ Iqedsen ara tt-ixeddem. Ma ur t-yexdim acemma, ma ur yexdim ara ubabat, ur yezmir ad yexdem umemmit. Ma ur yexdim ara umemmit, ur yezmir ad yexdem Ṛṛuḥ Iqedsen. Nekkini, ma ur d-ddimeɣ ara afenǧal-agi, ça veut dire quoi? Ça veut dire ṛṛuḥ-iw yeddem-it-id, tamusni-inu, lefhama-inu teddem-it-id, kullec ensemble. C'est trois en un. Tura atan snulfan-t-id, même c'est une publicité, trois en un, win yebɣan ad d-yaɣ ṣṣabun. Ouais. Ad ken-ibarek. Shampoing. Shampoing. Voilà. C'est bon. Ayen akka d-tenniḍ a Karim, d ṣṣeḥ, c'est-à-dire, les scribes, les pharisiens, ils n'ont rien de spirituel deg-sen. Ulac akk spirituel deg-sen, zéro foi. La foi deg-sen, zéro. Akka d-tenniḍ akka. Ata, netta sen-d-yettbeggin d acu, quoi il est capable, d acu i yezmer, en tant qu'homme, i d-yusa ɣer lqaɛa, ma d Sidi Ṛebbi. Ixeddem lmuɛǧizat, lmuɛǧizat meqqrit i yexdem, mačči kan i timecṭaḥ. Mačči kan wigad-nni neɣ yabani teḥla, neɣ paralytique-nni, neɣ d, mais yusa-d ad yesseḥlu, yernu ad isellek, pour sauver. Nini ur ttfhimen ara. Ils n'ont rien de spirituel, akka d-yenna Karim. Amin. Amin. Ad nɛeddi ar tṣeddart-agi tis 20. Aya, ɣer-itt-id abrid-agi kemmini a Jeǧǧig. Aḥeqqa teqqareḍ ur tesɛiḍ ara nnwaḍer. Ah, dayen, dayen. Ɛawed-as-d ihi, a Fatiḥ. Taṣeddart tis 20. Ababat iḥemmel amemmit, yerna yessken-as-d, yesskan-as-d akk ayen akk i ixeddem. Mazal ad s-d-issken lecɣal yugaren wigi, iwakken ad tetɛeǧbem. Amin. Aya, sefru-tt-id a Maǧid, ali. Amen. Dagi yenna-yak, ababat iḥemmel am mmi-s. Aql-i, awal-agi d-kfiɣ tura kan akkagi, nekkini ḥemmleɣ iman-iw. C'est vrai. Daɣen am mmi-s, daɣen iḥemmel ababat. Nekkini ḥemmleɣ ixemmimen-iw, ḥemmleɣ lǧetta-inu, ixemmim-iw ḥemmel lǧetta-w, lǧetta-w tḥemmel tanefsit-iw, ainsi de suite. Nniɣ-ak ayen akken i d-ṭṭfeɣ, il va changer le discours, ha changer le discours tura. Amin. Amin. Yerna ad as-d, ad as-d-issken yumuṛ iɣelben ayagi twalam akkagi tura. Twalam belli sseḥyaɣ-d amuḍin, zemreɣ ad d-ssekreɣ même lmeyyet, ababat isseḥlay-d, yettarra-d lmeyytin, même nekkini ad ten-id-rreɣ. Ouais. Yenna-yak, iqqar, ababat iḥemmel am mmi-s, am mmi-s, yerna ad as-d-issken lecɣal iɣelben akk wigad-agi, ayagi tettwalim akkagi. Ad as-ten-id-issken. Amen. Amin. Dagi, ass-agi, ilaq ad nfaq di ccɣel-agi. C'est que nesɛa s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ berra. Nesɛa la capacité, nesɛa yiwet tezmert. Tura kini, s tfekka-inu, balak llan lecɣal i yi-iweɛren. Akka? S tmusni-inu, balak llan leḥwayeǧ ur ssineɣ ara. Mi s ṛṛuḥ, ṛṛuḥ yezmer ad d-yejbed ula daxel n Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ur yesɛi ad t-ixuṣṣen. Et comme nxeddem en même temps, asma ssiwḍeɣ nekkini ad qeddceɣ s ṛṛuḥ uqbel akk ayen nniḍen, ur tesɛiḍ acemma ara yilin impossible. Mais tura, pour l'instant, on est limité, xaṭer mazal ur nessaweḍ ara ad nesselḥuy kul lḥaǧa ɣef ubrid. Normalement, ad nadapti tamusni-nneɣ ar ṛṛuḥ, u on va agir avec le corps suivant l'ordre n ṛṛuḥ. Ma nessaweḍ ɣer dagi, acemma ur yezmir ara ad aɣ-d-iḥbes, neɣ on sera illimité, éternel, am Ṛebbi. C'est pour ça i d-yenna fell-aɣ d iṛebbiten. Akka? Donc, ababat iḥemmel am mmi-s, am akka d-yenna winna tura ibeddel discours, i k-iqqar ḥemmleɣ iman-iw, iman-iw iḥemmel-iyi. Aṭas ay as-yinin wigi d imehbal, ad ten-nawi ɣer sbiṭar imehbal, mais yenna-yak, gloire à Dieu. Ḥemdet Ṛebbi, asmi ad ken-ẓren, ad wen-ssawalen imehbal, xaṭer ass-nni tewwḍem, tfehmem timsal. Xaṭer wigi n ddunit ur zmiren ara ad fehmen timsal am tigi. Ad sen-inin kan, nekkni d imehbal. Mi yenna-yak ferḥet aṭas asmi ad wen-ssawalen imehbal. Ça veut dire aṭas i tfehmem. Donc, ababat iḥemmel am mmi-s, yerna yesskanay-as-d akk ayen i ixeddem. Mazal ad s-d-issken akter lecɣal yugaren wigi, i wakken ad yessewhem lɣaci neɣ ad yesteɛǧeb. Ha? Yenna-yak la croix, c'est la folie pour ceux qui se perdent. Amidag d lehbala i wid iruḥen deg-sent. Mais d ayen, la sagesse, d rrẓana i wid yettuselken. Tikwal awal n Sidi Ṛebbi yettawi ad tebbehbiḍ, mais mu tesɛiḍ ara Ṛṛuḥ Iqedsen, bien sûr. Akka. C'est pour ça que, des fois, yewɛer ad d-yekcem yiwen ar tgeldit n Sidi Ṛebbi. Pourquoi? Parce que ur inuda ara s lefhama n Sidi Ṛebbi, ur inuda ara, mačči s wannuz i iruḥ ar Sidi Ṛebbi, ɣas Sidi Ṛebbi sefhem-iyi-d ur fhimeɣ ara. Non, yettnadi ad yefhem timsal s yiman-is. Alors, yettwali belli que c'est faux. Et c'est normal. Imagine, tura, ad nuɣal d amdan kan, ur nesmuqul ara s ṛṛuḥ, amek ad serseɣ afus-iw ɣef unyir n walbeɛḍ, ad s-iniɣ ḥlu, ad yeḥlu. C'est faux. Akka. Mais nekkni yumnen, nekkni yeẓran amek i tḍerru, nxeddem-itt yerna ḥellu. Parce que d liman, tiɣin n wawal. Amin. Vas-y. Alors. Yerna annect-agi nettwali-t nekkni, nettwali ccɣel normal. Mačči d ḥaǧa yessewhamen, axaṭer ṛṛuḥ-nni n Sidi Ṛebbi yellan deg-neɣ, yefka-yaɣ belli ad yili annect-agi ad yili. D wagi mi qqaren, telli-d tafat deg-neɣ, nesɛa tafat, nettwali. Amin. Mais ur nhedder ara ɣef taṭṭucin-agi yettwalin akkagi. Ama tafat-nni n daxel, tafat-nni n l'éclaircissement, lefhama n wawal-is. Tini tafat n ṣṣeḥ. Amin. Mačči tafat-agi n yiṭij d aṭas. Voilà, di ṛṛuḥ. Vas-y. Allen n ṛṛuḥ, allen n ṛṛuḥ. Nekk bɣiɣ ad kemmleɣ kan taddart 20. Yenna-k axaṭer baba-s iḥemmel mmi-s. Yak ad d-iqqar iḥemmel, aḥemmel, yeɛni d tayri. Yebɣa ad d-iseggen daki l'amour du père. Anwa baba-s ur nḥemmel ara arraw-is? Anwa baba-s ur nḥemmel ara arraw-is? Dɣa ɣer Sidi Ṛebbi i d-ifkan Yasuɛ, ur yettḥemmil ara iman-is, akka d-yenna Maǧid, isbeggen-as-d lecɣal-is. C'est-à-dire, baba Ṛebbi ad d-isebgen i mmi-s lecɣal-is, lxedma-ines. Donc, anwa amdan ad yili win yesɛa lḥirfa, yesɛa lḥirfa, un artisan, acu, ad tafeḍ mmi-s-nni yesseḥfeḍ lḥirfa-nni, ilaq ad t-yessekcem. Akken qqaren s tṛumit, tel père, tel fils. Tel père, tel fils. Qqaren-d akka. Donc, s leḥmala, ma tbuddeḍ mmi-k, ad s-tbuddeḍ lecɣal-nni yelhan, ur s-tbuddeḍ ara ayen n diri. Ad s-tbuddeḍ kan akken yelha. Mi d akka i s-yeqqar, i d-isbeggen lecɣal-is merra. Lecɣal n Sidi Ṛebbi yelhan merra. Ad as-yernu tazmert s wacu ara yexdem, i s-yeqqar, ad as-yernu tazmert. Ad as-yernu la puissance. Tazmert. S wacu ara yexdem. Ayen yugar kra n wayen teẓra. Ad s-yeqqar ad twalim akka drus, ad twalim akter. Ma d-yernu Sidi Ṛebbi tazmert akter. Donc, il y a la relation intime gar mmi-s d baba-s, la relation d'amour, la transmission de la puissance, de la grâce, de tout. Ayen yugar kra n wayen teẓram, ass-a, ad twehmem di lecɣal-is. Ad twehmem. Ad ken-tewwet l'étonnement. Mačči kan akka, ad twehmem, ad txedmem, ad twehmem. Txuṣṣ kan ay uɣyal. Twehmem, ad twehmem. Mais mačči d win ad d-ilin akka ameslay. Axaṭer aɣyul yesɛa azal ar Lmasiḥ. Asmi akken yuli ɣef uɣyul, yefka-yas azal, yekcem ar Irucalem s ufella n uɣyul. Iga-yas mliḥ azal. Amen. Ouais, am akka d-tennam, d'ailleurs, yenna-tt-id ama d Maǧid, ama d kečč, ya s-yernu tazmert akter n wakka, d acu n tezmert, justement, yenna-tt-id, akken d-iskaray ubabat lmegtin, yerna yessidir-iten, akken daɣen ula d amemmit yessidir wid i s-ihwan. Wid i s-ihwan. Amin. Fehmeɣ-tt-id mliḥ a Dda Karim, ayagi wid i s-ihwan. Ah, wid i s-ihwan, wid i s-ihwan. Wɛer, wɛer wagi. Amek? Neɣ sfehmeɣ-tt-id ciṭuḥ tseddart-agi. Amemmit yessidir daɣen wid i s-ihwan. On va essayer, mais wid i s-ihwan-agi, justement, c'est un peu wɛer cwiṭ. Ah, alors, c'est le verset 21. 21, ih. Maɛlic, vas-y, vas-y. Hder. Par rapport à le verset-agi, mačči wagi kan. En général, par rapport à wagi akk i d-nɛedda, c'est des leçons, yebɣa ad t-yessiweḍ d message i Lyahud, am akka dagi d asen-yenna, ḥeḍren déjà, walan win akken yesker, ameɛyabu-nni yesker, yenna-yasen dagi diɣ zemreɣ ad xedmeɣ lecɣal akter n wigi, dagi yenna-yasen zemreɣ ad ḥyuɣ lmeytin, yebɣa ad asen-yessiweḍ message, comme quoi d netta i d Rebbi. Ad sen-d-yili allen-nsen ad t-walin. Mais nitni, maɛlic. Neɣ ala? Oui, oui, swaswa, tesɛiḍ lḥeqq. En fait, awal-agi i d-yenna win i s-ihwan, ça veut dire, yettusma asen-iqqar nekk i d Rebbi, akken d-ihwa ad xedmeɣ. Voilà. Yerna-yasen-d ameslay-agi dans le but ad d-yili allen-nsen belli ad faqen belli aql-iken la theddrem d win ken-id-ixelqen. Asen-d-yeskanay akk tazmert i yesɛa, i yezmer ad yexdem. Voilà. D'ailleurs, truḥeḍ arma d, mazal 22, 23, di 19 arma d 23, d acu i yebɣa ad t-id-yessken? Yebɣa ad d-yessken belli merra le jugement, kullec, leḥkem i merra yuɣal gar ifassen n umemnun. Amen. Voilà. Et bien sûr, c'est la même chose, il a la même chose, le même honneur, yesɛa lqima, neɣ ayen i yesɛa umemmit, i yesɛa ubabat, kif kif. C'est l'équivalent. Ok? Donc, di 19 arma d 23. D'ailleurs, ad t-id-kemmleɣ akka, ad d-iddu arma d 23 bac akken ad iban. Ad s-d-ɛawdeɣ di 19 arma d 23 bac akken ad iban kullec akken ilaq. Donc, yenna-k Yasuɛ yenṭeq yenna: Tidet, tidet, a wen-iniɣ, amemmit ur yezmir ad ixdem acemma s yiman-is, siwa ayen yettwali ixeddem-it ubabat. Ayen akk ixeddem ubabat, amemmit ixeddem-it daɣen ula d netta. Ababat iḥemmel amemmit, yerna yeskanay-as-d akk i ixeddem. Mazal ad s-d-issken lecɣal yugaren wigi, i wakken ad tetɛeǧbem. Akken i d-issakay ubabat lmeggtin, yerna yessidir-iten, akken daɣen ula d amemmit yessidir wid i s-ihwan. Ababat ur yettḥasab yiwen, lameɛna d amemmit iwumi yefka ad iḥaseb, i wakken ad ɛuzzen merra amemmit akk i yettɛuzzun ababat. Akken i ttɛuzzun ababat, voilà. Ad ɛuzzen merra amemmit akken i ttɛuzzun ababat. Win ur nɛuzz ara amemmit, ur iɛuzz ara ababat i t-id-iceggɛen. Amin. Amin? Amin. Amin. Donc, dagi, yessken-d, en fait, amek, d acu n tezmert yesɛa, amek i ixeddem, ma d netta i ixeddmen, neɣ d ababat, neɣ jmiɛ i ixeddmen, d acu, wi t-id-iceggɛen, tidukla gar ubabat, yesdukkel-itt-id i merra. Quelque part, annect-agi merra, Yasuɛ yenṭeq yenna, armi d la fin-agi d 23, yettusemma ahan ibeggen-asen-d d acu-t. Voilà. Yenna-awen-d ababat ixeddem, u nekkini xeddmeɣ. Bon, mazal ur tefhimem ara, atan ihi Yasuɛ d acu-t. D netta i d ababat. D'ailleurs, ababat yerra leḥkem gar ifassen n umemmit. Ababat ur iḥkem ɣef yiwen, ur yettkundani yiwen, ur ineqq yiwen, ur iṭegger yiwen ar ǧahennem. D nekk ara ken-iḥasben. Amin. Ibeggen-asen-t-id, quoi. Ibeggen-asen-t-id. Voilà, ma yella win yebɣan ad d-yernu kra, neɣ wacu ad nɛeddi ar tseddart tis 24. Kan ɣef umeslay-agi yenna, ouais, d'ailleurs, sorry, ma d-nniɣ, tsemma ibeggen-asen-d kullec. Ma d ayen fehment, donc dagi tura wid yumnen, wid iqeblen imeslayen yumnen, ad idiren, wiyaḍ c'est normal, wiyaḍ ad ttuḥasaben. Voilà. Voilà. Alors, tura ma truḥeḍ ar wagi anda d-tenniḍ wid i s-ihwan, ça veut dire wid yumnen yis. Amen. D win i bɣiɣ ad d-iniɣ, ma nekkini. Voilà. Ma ur tumineḍ ara yes, ur as-tehwiḍ ara, dayen. Yenna-d win ur numin ara, yesɛa condamné. Amin. Amin. Ruḥ a Dda Meẓyan, ruḥ. Vas-y. Ad rreɣ yiwet tamawt, yiwet tamawt, iṣedder 23. Yenna-yas, i wakken imdanen merra ad qadren. Ad d-ɣreɣ s tṛumit, afin que tous les hommes, tous les hommes, tous les hommes, ce n'est tous les juifs, l'assistance-nni kan. Atan wigad i d-yettmeḥsisen dinna. Bac ad fehmen wid ur nefhimen ara. I wakken imdanen merra ad qadren mmi-s. Ad qadren mmi-s. Mbeɛd yefka-d la condition dagi, ccerṭ. Mmi-s akken ttqadaren baba-s. Akken ttqadaren baba-s. Tqadreḍ mmi-s akken tqadreḍ, ad teqqar kunwi tessnem, tessnem a baba-s Ṛebbi. Tessnem ccariɛa. Tettɛebbidem Ṛebbi. Safi, ur tquddrem ara mmi-s, atan ur tquddrem ara baba-s. Ini-as, win ur nquder ara, win ur nquder ara mmi-s, ur iquder ara baba-s. Celui qui n'honore pas son fils, il n'honore pas le père. C'est pas la peine ad tzuxxem s ccariɛa, tettɛebbidem Ṛebbi, mais ur tquddrem mmi-s. Mmi-s, baba-s i t-id-iceggeɛ. Iɛawed-asen, nekkini d Ṛebbi-nni i tettɛebbidem i yi-d-iceggeɛ. Win ad fhem. Amen. Taseddart 24. Ini-ak tidet, tidet, a wen-iniɣ. Win yettḥessisen i wawal-iw yerna yumen s win i yi-d-iceggɛen, yesɛa tudert n dayem. Ur yettɛeddi ara di lḥisab, lameɛna iɛedda si lmut ɣer tudert. Tura yekkumaṣi ad iḥekkem. Alléluia. Ha? A wen-iniɣ tidet, tidet. A wen-iniɣ, win yettḥessisen i wawal-iw yerna yumen s win i yi-d-iceggɛen, yesɛa tudert n dayem. Ur yettɛeddi ara di lḥisab, lameɛna iɛedda si lmut ɣer tudert. Dagi ma zemreɣ ad d-iniɣ tura, yefka-yasen-d direct la parole, am akkenni tettɛebbidem Ṛebbi, tettɛebbidem, nekkini, yenna-yasen-d ayen ixeddem ubabat xeddmeɣ-t, ababat iḥemmel am mmi-t, yefka isem-is, bon, yenna-yas, ababat ifka tudert, même mmi-t ifka tudert, ainsi de suite, dagi yewweḍ-d ar dagi, yenna-yasen ma tettḥessisem i wawal-iw. Tura aql-i awen-d-heddreɣ, autant que ma tettḥessisem i wawal-iw, yerna tumnem s win akkenni. Bon, belli que la parole-agi, amdan-agi, déjà lui-même, il est la parole. Neɣra-t-id au début, akk le premier verset, akk, il est la parole. D netta i d awal. D awal-nni i d-yusan d ṣṣifa n umdan. Ma tuɣem awal-iw, tettḥessisem-as tuklitu, ur tettuḥasabem ara, imeɛna truḥem si lmut, tuɣalem ar tudert. Ad tidirem s yis-i. Amen. Alors, tɛeddam si lmut ɣer tudert, mi uqbel ad d-yini tɛeddam si lmut ɣer tudert, yenna-yak, tesɛam, wid yumnen s win i yi-d-iceggɛen, yettḥessisen i, tesɛam tudert n dayem. En fait, tesɛam tudert n dayem déjà, anta teddrem i dayem, ur tettmettatem ara. En même temps, yenna-yak tɛeddam si lmut ɣer tudert. Tusma ma yella wi iḥussen iman-is belli yemmut, c'est vrai, c'est la nature-nneɣ. Ẓret belli tura tɛeddam si lmut ɣer tudert. Pourquoi? Xaṭer tettḥessisem i wawal, yerna tumnem s win i yi-d-iceggɛen. Tumnem belli nekkini deg ubabat, ababat deg-i. Tumnem belli kullec yuɣal, alors, ma tuɣem awal, ma tettaɣem awal, tumnem s win i yi-d-iceggɛen, aql-iken teddrem. Ça veut dire aql-iken tselkem. Ur teḥwaǧem ara ad tɛeddim en justice. Ṛebbi ur yeqsid ara ad yesɛeddi yiwen en justice. D'ailleurs, asmi ara nruḥ ar Marc, anda s-yenna, yenna-yak win yumnen yeslek, yesɛa tudert n daymen, win ur numin ara yettwaḥkem déjà fell-as. Il est déjà condamné. Akka? Voilà, donc, dagi, yessken-d belli d netta i yettaken tudert, yessken-d belli ilaq ad tamneḍ yis, u ad tamneḍ s win t-id-iceggɛen. Ça veut dire, ad tamneḍ quelque part di Genèse arma d Apocalypse, ad tamneḍ akk s wawal-is, ad tamneḍ akk s lecɣal-is. Amin? Voilà. Simple i iruḥen ad d-yenṭeq, yezmer ad d-, donc, yezmer ad d-ikemmel. Wala Naṣira, normalement truḥ ad d-tenṭeq Céline. Efk-as nnuba. Atan fkiɣ-as nnuba ma teqsed. Ad k-ibarek Rebbi, dayen, c'est bon. Ok, d'accord. Mais faqeɣ truḥeḍ ad d-tenṭeqeḍ. Dayen. Ok. À la fin, ma tesɛa cwiṭ lweqt, sɛiɣ kan un témoignage amecṭuḥ par rapport à le verset-agi, tɛeddam si lmut ɣer tudert. Ok. Tzemreḍ ad t-id-tiniḍ tura akken ad yesɛu aynat. Ad yesɛu tazmert yid-s. Quelques jours kan deg mi yumneɣ s Lmasiḥ, urgaɣ ɛeddaɣ-d di lakul-nneɣ primaire, keččini teẓriḍ, a Dda Karim. Timeqbert ad traversiḍ. Ih, tacacit. Ih. D-ɛeddaɣ akken deg ubrid, ccɣel walaɣ, sekdeɣ akka yiwen uẓekka, walaɣ yekteb yisem-iw sufella-s. Acu i yeketben? Isem-iw. Aha. Nekk leḥḥuɣ, ama isem-iw walaɣ-t yella ɣef uẓekka-nni. Voilà, safi, avant lliɣ mmuteɣ. Mi segmi yumneɣ si Lmasiḥ, aql-i si bdiɣ, ffɣeɣ-d deg uẓekka-nni. Lmeɛna-s lmut-agi ɣer tudert, d lferḥ-nneɣ. Amin. Amin, amin. Twalaḍ? D ṣṣeḥ, win yumnen yis yeffeɣ-d si lmut. Ça y est. Amen. Gloire à Dieu. Amen. Akka. Voilà. Ad kem, d-rnuɣ ciṭṭaḥ deg tseddart 24. Donc, dagi daɣen, iɛawed daɣen, en vérité, en vérité. Oh là là, yeqqar, ad tfehmem. Ad wen-d-qqareɣ une vérité forte. Si, ad wen-d-qqareɣ tidet, yeɛni, iǧehden. Lqayen. Yeqqar, celui qui écoute ses paroles, mes paroles, awali, awali. Safi d awal n Ṛebbi, akka, awal n Sidi Ṛebbi d tazmert. Et qui croit à Dieu, lmeɛna-s awal n Sidi Ṛebbi, la parole de Dieu, a la vie éternelle. Awal n Sidi Ṛebbi yettmuddu tudert n dima. C'est une puissance. Awal n Sidi Ṛebbi i yellan ar ɣur-s, i d-yenna Majid, yuɣal-d ar mmi-s, ar Yasuɛ. Ay yeqqar, ur tettuɣaleḍ ara ad tɛeddiḍ ar jugement. Donc, netta i yesɛan tazmert, yesɛa le pouvoir, la puissance de donner la vie. Il y a que Dieu qui donne la vie. D netta i imudden tudert di tazwara, mi tkemmaṣ ddunit, netta i yefkan tudert i kulci. Donc, tura, d Yasuɛ i yettmuddun tudert. Amen. Allez. Amin. Amen. Verset 25, wa t-id-yeɣren. Dagi, ça veut dire, 25, ouais. Ad d-ɣreɣ. Vas-y. Tidet, tidet, nniɣ-awen, iteddu-d lweqt, yerna yewweḍ-d, anda lmegtin ad slen i ṣṣut n Mmi-s n Ṛebbi. Yerna widak akk ara as-islen ad idiren. Ad idiren. Amin. Ad idiren. Swaswa. Kra n win as-islen i wawal-nni. D Naṣira. Swaswa. Amin. Amin. Terẓa taplakt-nni. Ɣur-neɣ. Amin. Ad yernu Rebbi wiyaḍ akk ar ɣur-neɣ, tiwaculin-nneɣ, tudrin-nneɣ, tamurt-nneɣ. Ad aprofitiɣ ẓẓal-d akka fell-asen, puisque tesɛiḍ-ten akka, ay. Ma m-d-yini lḥaǧa Sidi Ṛebbi, il faut profiter sur place. Amen. Taẓallit-im ad d-awiɣ xir tẓallit-iw tura, puisque d kemm i yesɛan akka ccɣel-agi. Amen. Ṛebbi, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, ṛṛeḥma-k meqqret, leḥmala-k d tin ur nfennu ara. Baba Ṛebbi, mi akken ɣ-tselkeḍ, akka nekkni akka tura, teskecmeḍ-aɣ di lferḥ-ik, di lehna-k, deg usteɛfu-k. Rnu-d tiwaculin-nneɣ ɣer ɣur-neɣ. Rnu-d tudrin-nneɣ, ɛzizen, awi-d tamurt n Lezzayer ɣer ɣur-k, a Sidi Ṛebbi. Alléluia. Kečč am d lɛaḍima, a kečč ay Ameɣlal. Amin. Amen. Amen. Gloire au Seigneur. Ṛebbi ad kem-ibarek. Merci, Seigneur. Amen, amen. Amen. Au nom du Seigneur Jésus. Di tseddart-agi tura, ad sen-iqqar s kra n win, a kunwi yemmuten. D nitni, ad sen-d-iqqar d kunwi yemmuten dagi. Wigi, ataya yiwen n lweqt, atah, yewweḍ-d, atah gar-aneɣ lweqt-nni. Il est là, il est là. Agway, lmeytin ad d-slen i ṣṣut-iw, wigad-nni, lmeytin-nni ad as-d-islen, ad uɣalen ad idiren. Évidemment, wigad ay isellen i wawal-is, ad t-ḥerzen deg wulawen-nsen, neɣ ad t-qeblen, ad idiren. Amen. Voilà. Amen. Ouais, le verset 26, yenna-ak akken i yesɛa ubaba tudert deg yiman-is, i yefka daɣen i umemmit ad yesɛu tudert deg yiman-is. Donc, tudert attan di Yasuɛ Lmasiḥ, attan di Sidi Ṛebbi tudert. Amen. Amen. Tudert, ur ilaq ara ad tt-nnadi anda nniḍen. Ur yezmir yiwen ad yesɛu tudert, ur yesɛi ara Ṛebbi deg wul-is. Amen. Ur yezmir yiwen ad yesɛu tudert, ma ur yeqbil ara Yasuɛ Lmasiḥ deg wul-is. Alléluia. D netta i d tudert, yenna-k d nekk i d tudert. I d abrid, d tidet, d tudert. Ouais. Wa, nekkini d tudert. Ma ur tesɛiḍ ara Lmasiḥ ɣur-k, ur tezmireḍ ad teddreḍ. Donc, temmuteḍ. Mais ma yella Yasuɛ deg wul-ik, ma yella tumneḍ s wawal-is, ma yella tumneḍ s win t-id-iceggɛen, tumneḍ s Ṛebbi. Amen. Dinna ad tesɛuḍ tudert. Ur yezmir yiwen ad yili yedder ma ur yesɛi ara Ṛebbi. Amen. Il est jugé mort. Ah, bien sûr, mebla Ṛebbi, d Ṛebbi i d tudert. Ad d-tekkseḍ Ṛebbi, d ayen d lmut i yellan. Amen. Voilà. Ad uɣaleɣ ɣer tseddart-agi 25. Axaṭer dagi yerna-yasen-d ciṭṭaḥ n wawal dagi, gar tacciwin, mi s-yenna, yenna-yasen, oui, oui, c'est-à-dire, oui, en vérité, en vérité, vraiment, je vous l'assure, ad t-iqqar ad ḍemneɣ-ken. S ṭṭmana, yeɛni, yefka-yasen ṭṭmana, je vous l'assure, dagi s tṛumit. Ata, yerna yewweḍ-d anda, yewweḍ-d anda, tiweḍ-d ssaɛa, tiweḍ-d anda lmeggtin ad slen i ṣṣut n Mmi-s n Ṛebbi. Dagi iqqar-d kan ihedder ɣef la mort. Ça veut qu'il a fait allusion, aniga Lmasiḥ ad yaweḍ ar lmut, ad ibeccer dinna, ad yekcem ar dderb n lmut. Ad ibeccer, ha? Ad ibeccer, ad ibeccer ula i lmeggtin, ugad-nni ad t-ismeḥsen, akka sen-iqqar ma tesmeḥsem di wawal-iw, ad tudirem, ugad-nni yemmuten déjà, ur slin ara i wawal-nni n Sidi Ṛebbi, ad sen-ibeccer 3 ayyam dinna, ad ten-id-iḥyu. Ma umnen, qeblen awal-is, ad d-ḥyun. Amen. Donc, c'est qui ? Donc, il a le pouvoir. Il a le pouvoir de décider de la vie. Yesɛa tazmert swayes ay décider s tudert. Acu d Sidi Ṛebbi i izemren, mais Yasuɛ d Ṛebbi. Le Père est dans le Fils, le Père est dans le Fils, le Fils est dans le Père. Sidi Ṛebbi yella di Mmi-s, Mmi-s yella di Baba-s. Jésus et le Père et sont un. D yiwen, akka d-yenna Lina Karim. Celui qui connaît Jésus connaît le Père. Win yessnen Yasuɛ, ad yissin Baba-s. Celui qui voit Jésus voit le Père. Win iwalan Yasuɛ, iwala Ababat. Amen. Voilà. Tegzem tefra. Au fait, ma tebɣiḍ ad teqqimeḍ teddreḍ, neɣ ad teqqimeḍ ad teṭṭfeḍ lxedma-k, ur teṭṭixireḍ ara, ilaq ad tesɛuḍ awal i umɛellem-ik. Ouais. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, fehmeɣ ad t-licencier, ad k-licencier. Acu ad k-licencier? Ad k-iruḥ le salaire. Ad k-iruḥ leslak, lexlaṣ. Ouais. Amen. Amin, amin. Ay, kemmlet, ay. Ana ciṭuḥ, ana ad tt-neḥbes. Ah, parce que, Kemmlet-id, moi, je dirais que quoi, ama d 30 ɣef tikkelt, presque kagi kura d cci kif ara d-ihedder. D'accord, ok. Aǧa t-id-ɣreɣ di 26, i tebɣam, yak akka? 28, 27, 26, 20, voilà, 26. 27, 28, 29, 30, voilà. Voilà. Alors, ad t-id-ɣreɣ akk ɣef ubrid ad nwali. Akken i yesɛa ubabat tudert deg yiman-is, ɣriɣ-t-id déjà wagi, d'ailleurs, i yefka daɣen i umemmit ad yesɛu tudert deg yiman-is. Yefka-yas tazmert ad iḥaseb, axaṭer d mmi-s n umdan i yella. Ur wehhmet ara deg wayagi. Ataya lweqt ideg wid merra yellan deg iẓekwan ad slen i taɣect-is, ad d-ffɣen wid ixedmen lxir ad ḥyun, oui, ɣer tudert, wid i ixedmen ccer ad ḥyun ɣer lɛiqab. Ur yezmir ara ad yexdem, ah non, ur zmireɣ ad xedmeɣ acemma. Ouais. Ttḥasabeɣ akken i selleɣ, yerna lḥisab-iw iṣeḥḥa, axaṭer ur ttnadiɣ ara ad xedmeɣ lebɣi-w, lameɛna lebɣi n win i yi-d-iceggɛen. Amen. Voilà. Donc, tzemreḍ ad d-tiniḍ, ababat akked mmi-s, ils sont d'accord. Mǧazan. Mḥemmalen, mwafaqen di kullec. Mwafaqen, qesden, ẓran d acu ara xedmen. Bon, mais tella yiwet n lḥaǧa, c'est que d amemmit i yettḥasaben. Pourquoi? Ayɣer? Xaṭer amemmit d mmi-s n wemdan. Mmi-s n wemdan. Yesɛa tafekka am nekni. Amen. Donc, d amdan i izemren ad iḥaseb. Ad seqsiɣ kan, sɛiɣ asteqsi. Vas-y. Taseddart-agi anda tella? Ɛeggeḍ cwiṭ. I d-yenna ad d-ffɣen wid i, yenna-k, ataya lweqt ideg wid merra yellan deg iẓekwan ad slen i taɣect-is. Ad d-ffɣen wid i ixedmen lxir, ad ḥyun ɣer tudert, wid i ixedmen ccer, ad d-ḥyun ɣer lɛiqab. Dagi, anwi wid yeqsed dagi? Est-ce que yeqsed wid, yettma wid yemmuten uqbel, yettma ur uminen ara s Lmasiḥ, ad d-yeḥyun, neɣ wid yumnen, mmuten, mbeɛd ad d-ḥyun? Ur fhimeɣ ara mliḥ mliḥ taseddart-agi. Fehmeɣ-tt akteṛ. D anwa i d-yeqsed dagi? Dagi pour, amek i zemreɣ ad d-iniɣ nekkini, a Karim, a gma, ataya lweqt, asmi ara yettuṣelleb, ad immet, ad yekcem telt ayyam-nni ɣer laxert, dinna ad slen wigad yemmuten ṣṣewt-is, ad d-ḥyun wigad ixedmen lxir, ad ḥyun, ad d-asen ar tudert n lebda, wigad ixedmen ccer, ad ruḥen ar lɛiqab n dayem. Mais amezwaru-agi, anda akka d-yenna, isem-is, ataya ssaɛa. En vérité, en vérité, je vous le dis, l'heure vient, isem-is, l'heure, ssaɛa vient, et elle est déjà là. Atta dagi, atta la, ssaɛa-nni atta zdat-nneɣ, anda lmeytin slan i ṣṣewt-iw, i ṣṣewt n mmi-s n Sidi Ṛebbi, i wigad i yeslan i ṣṣewt-iw vivront, ad idiren. Ad idiren, tsemma wigad-nni i yellan akked-s yeddren, ddren di lǧetta, mais di ṛṛuḥ mmuten, Mais ma slan i ṣṣut-is, ad idiren. Mais tura, ataya yiwen n lweqt, dagi mačči d ssaɛa, lwel ini-asen ataya ssaɛa, mais dagi ini-asen ataya yiwen n lweqt, anida lmeyytin ad slen i ṣṣut-iw. Lweqt-nni, asmi ara yettuṣelleb, ad ikcem ar gar-asen, ad iruḥ ar gar-asen pendant 3 jours. Ixdem 3 snin di le monde, 3 jours di laxert. Donc, dagi qsed-d d akken mi ara yekcem, d lweqt n ṣṣalib, mi ara yekcem s aẓekka, agad yellan deg iẓekwan, ccɣel ad ilin agad ay amnen yis di lweqt-nni, ad ilin agad diɣen ad t-yagin. D anect-agi. Déjà, di la parole, illa di la parole, anida ma akkenni, isem-is, i d-yuɣal Lmasiḥ di troisième jour, aṭas n wigad i muggren-d Ili, muggren-d aṭas n yemdanen i d-muggren, ẓran-ten mmuten. Ṣafi, wigad-nni d wigad d-iḥyan. Ṣaḥ, axaṭer lxir akked ccer, tsemma nekkni, as-iqqar dagi, ceux qui sont dans la tombe. La, weltma, as-iqqar, wigad qui sont dans la tombe. Wigad yellan deg iẓekwan. Il s'adresse, c'est-à-dire ceux qui sont morts. Morts, ça y est, morts physiquement. Et ceux qui sont dans la tombe. S teqbaylit, wid akk yellan deg iẓekwan, ad slen i ṣṣut. C'est-à-dire, dinna ad yaweḍ, ad iwet lbuq. Lbuq-nni, ṣṣut-is ad sen-t-issiweḍ. D awal. Nekk i d Lmasiḥ. Nekk i d leslak. C'est moi le Rédempteur. Donc, wigad akk i d-yan, ad k-iqqar ad d-ḥyun ar tudert n daymen, à la vie éternelle. Xas akken mmuten, ad d-uɣalen à la vie éternelle. Axaṭer ass-agi tura, ad s-tiniḍ i yiwen, ma tumineḍ s Lmasiḥ Yasuɛ, ur tettusellkeḍ ara. Dɣa ad k-id-ipyiji. Ad k-yini, i wigad-nni yemmuten uqbel ad yissin Lmasiḥ. Uqbel, il y a 2024 ans, uqbel annect-agi, mmuten ur t-id-ssawḍen ara. Amek ara tusem? Dagi anta ara t-yehder? Iruḥ yessaweḍ-asen. Amen. Amen. Ad d-rnuɣ la cerise. Amen. Ah oui, toujours. Rnu-d a Karim, rnu-d. Kan la cerise, après Dda Meẓyan ad d-yeẓẓal akken ad nfak, mais ad d-rnuɣ la cerise xaṭer fehmeɣ Fatiḥa, je pense d'ailleurs nesɛa yakk ttexmam-agi. Nettat imi twala akkagi lxir akked ccer, donc wid ixedmen lxir zemren ad selken. Fehmeḍ, mačči arma qeblen Lmasiḥ. Akka, et on a tous pensé ar ccɣel-agi, nettxemmim akk ar ccɣel-agi. Pourquoi? Xaṭer ur nhedder ara s'il y a 2000 ans, iṣubb ar ɣur-sen, ibeccer-asen. Mais di 2000 ans ar dagi aṭas i yemmuten, ur ẓrin ara, ur ɛlimen ara s Lmasiḥ, ur slin ara yakk yis. Ouais. Justement. Ah, ẓriɣ d acu i kem-yuɣen, ah, wa ẓriɣ d acu i kem-yuɣen. Mais neẓra yiwet n lḥaǧa. Neẓra belli Ṛebbi d aḥeqqi. Amen. Est-ce que tu es d'accord? Ah, bien sûr, je suis d'accord. Hein? Neẓra belli Ṛebbi d aḥeqqi, neẓra diɣ belli ma yella wi izemren ad aɣ-t-id-iɣer, d'ailleurs, ɣer-it-id kemmini akken ad tḥeqqeḍ, Romains 2:12. Ad nfak yis, Dda Meẓyan ad aɣ-d-iẓẓal, ad nennejmaɛ. Aya, ɣer-it-id a Fatiḥa. Rǧu kan ad t-id-nadiɣ. Ma yella wi t-id-yesɛan. Axaṭer aṭas n wid i d aɣ-iruḥen, mazal ur ssinen ara Lmasiḥ, leɛmer ɛlimen s Lmasiḥ. Sani ruḥen ihi? Ijduden-nneɣ. Ih, aṭas i yettxemmimen akka. Daɣen, Lmasiḥ diɣ, wid, par exemple, wid, nekkni s widak yumnen, ur yettḥasab ara ɣef lxir. Widak yumnen, xlaṣ, ttuselken. Ur zmireḍ ara ad tuḥasbeḍ ɣef lxir akked ccer. Mačči ɣef lxir akked ccer, justement. Parce que ma yella s lefɛayel i selkeɣ, ça veut dire d lexlaṣ, lefɛayel. Mačči d la grâce, mačči d leɛnaya. D annect-agi bɣiɣ ad t-id-nbeggen, mačči Mais par contre, Ṛebbi yeǧǧa toujours tawwurt telli, parce que tura nekkini, lukan leɛmer sliɣ s Lmasiḥ. Tura ma sliɣ s Lmasiḥ ugiɣ-t, je suis condamné. Mais ma leɛmer i d-ibeccer yiwen. Voilà. C'est pas de ma faute. Mais Ṛebbi yesɛa tawwurt i yal yiwen. Ɣer-aɣ-d Romains 2:12. Amen. Alors, yenna-yak, kra n win idenben mebla ccariɛa, ad yemmet mebla ccariɛa. Lameɛna win idenben s ccariɛa, ad yettuḥasab s ccariɛa. Amin. Ittusemma kul yiwen akken temmuteḍ uqbel ccariɛa, ulac ccariɛa, ad tettuḥasbeḍ ɛla ḥsab ulac ccariɛa. Xaṭer la conscience-nneɣ, ad d-yekker llufan tura, ad d-temmeḍ llufan, 3 yyam, s-qqareɣ 3 yyam, 3 snin, 4 snin, le temps yessen akkagi ciṭuḥ, ad yexdem lḥaǧa ur telhi ara, ad yeffer, ad twaliḍ ay ireggel, ad twaliḍ s uqerruy-is. Ayɣer? Parce que la conscience-nneɣ, elle est éveillée déjà. Neẓra d acu yelhan, d acu s dir. Pourquoi? Parce que nečča yakk di ttejra-nni n Adem, n ccer yakk d lxir. Ṣafi, nessen lxir, nessen ccer. Ɣas ur nessin ara yakk awal n Sidi Ṛebbi, ɣas ur t-id-nemlal ara yakk, la conscience-nneɣ va nous condamner, neɣ va nous libérer. Amin. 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 Voilà. Amin. Ṛebbi d aḥeqqi. Voilà. Justement, bɣiɣ ad tt-id-nekliṛi ṣṣebbat-agi bac, Ouais, ouais, ẓriɣ, ɛeddaɣ déjà deg-s, j'ai eu même une expérience weḥd-i, mais bon, ur ḥemmleɣ ara ad tt-ḥkuɣ parce que généralement, ça n'a pas de sens. Mais mlaleɣ-d lɛibad i d-iɛacen la même chose am nekkini, et c'est vrai. Bon, ad ken-ibarek Ṛebbi. Donc, anda neḥbes akkagi, neḥbes di 30, abrid nniḍen, commencer di 31. Voilà. Fakk-aɣ-d s tẓallit, a Meẓyan. Tbarkeḍ a Sidi Ṛebbi, tbarek isem-ik, tbarek isem-ik a Lmasiḥ ɛzizen. Efk-iyi tanemmirt a Baba Ṛebbi ɛzizen, ɣef teswiɛt-agi i d-nesɛedda akka, ɣef leqraya n wawal-ik a Sidi Ṛebbi, ɣef wayen akka d-nefreq a Sidi Ṛebbi, d ayen i d-rnan a Sidi Ṛebbi di liman-nneɣ, d ayen a Sidi Ṛebbi i ɣ-yessemɣuren a Sidi Ṛebbi di ṛṛuḥ a Baba Ṛebbi ɛzizen, di teflest-nneɣ merra a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Efk-iyi tanemmirt a Sidi Ṛebbi ɛzizen, imi ɣ-tqebleḍ akken nella a Sidi Ṛebbi ɛzizen, tqebleḍ-aɣ deg uɣḍas n waman, tefkiḍ-aɣ a Sidi Ṛebbi leɛfu n ddnubat-nneɣ, tesseḥlaḍ-aɣ a Sidi Ṛebbi, efk-iyi tanemmirt akk ɣef tiktiwin i ɣ-tefkiḍ a Baba Ṛebbi ɛzizen, ɣef wayen akk i ɣ-tettmudduḍ yal ass a Sidi Ṛebbi ɛzizen, ama d nneɛma, ama d lmakla, ama d llebsa, ama d tarwa-nneɣ irkelli a Sidi Ṛebbi, efk-iyi tanemmirt a Sidi Ṛebbi, ɣef lferḥ i d-trennuḍ deg wulawen-nneɣ, ɣef ṭṭmana i ɣ-tefkiḍ a Sidi Ṛebbi di leslak a Sidi Ṛebbi ɛzizen, efk-iyi tanemmirt a Yasuɛ Lmasiḥ, imi kečč i d mmi-s n Sidi Ṛebbi, d izimer n Sidi Ṛebbi, d izimer n leslak, kečč i iṛuḥen d asfel ɣef ddunit merra, fell-aneɣ merra, efk-iyi tanemmirt a Baba Ṛebbi ɛzizen, imi d-tefkiḍ mmi-k, imi terriḍ a Sidi Ṛebbi akk lḥekma gar ifassen n mmi-k a Baba Ṛebbi, kečč i d-yusan a Sidi Ṛebbi, d awal-ik a Baba Ṛebbi ɛzizen, d tazmert-ik a Sidi Ṛebbi ɛzizen, terriḍ-aɣ-d a Sidi Ṛebbi ɛzizen, le consolateur, Ṛṛuḥ Lqudus a Baba Ṛebbi ɛzizen, tenna-d Lmasiḥ, uqbel ad taliḍ, tenniḍ ad wen-d-fkeɣ win ara yilin yid-wen i lebda, ḥama d asmi ara tefnu ddunit. Tefkiḍ-aɣ-d ṛṛuḥ-ik a Sidi Ṛebbi, kečč a Lmasiḥ, kečč aql-ik ar tama tayeffust a Sidi Ṛebbi, d amastan-nneɣ, tettḥarabeḍ fell-aneɣ, tettdafaɛeḍ fell-aneɣ, tceggɛeḍ-d ṛṛuḥ-ik a Sidi Ṛebbi, a ɣ-isedday, a ɣ-yettikliṛi a Baba Ṛebbi di ddunit-agi, i wakken ad ndum a Sidi Ṛebbi deg ubrid i ɣ-d-tneǧreḍ a Sidi Ṛebbi, efk-iyi tanemmirt a Baba Ṛebbi, tanemmirt a Lmasiḥ. A Sidi Ṛebbi, tameddit-agi burkeɣ a Sidi Ṛebbi akk atmaten tiyessetmatin, burkeɣ tiwaculin-nneɣ a Sidi Ṛebbi ɛzizen, dehneɣ-d a Sidi Ṛebbi s ddhana-inek, ssutreɣ idammen-ik ad ilin ɣef yixxamen-nneɣ, lmalaykat-ik a Sidi Ṛebbi, times n ṛṛuḥ-ik ad d-tẓewwer akk i ixxamen-nneɣ, i tuddar-nneɣ, i lwacul-nneɣ merra a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ad k-nini tanemmirt, ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ. Amin. Amin, amin. Ad k-ibarek Ṛebbi. Ad ken-ibarek Ṛebbi merra, ihi. Ar tikkelt nniḍen. Ɣur-wat ad tettum azekka l'école biblique. Amin. Ṛebbi ad ken-ibarek. Iḍ ameggaz. Karim, les questions-nni, amek ur tent-id-neṭṭif ara?